Nah, ya. Amunnya tanah awal gambut jar ngarannya, ya nang lalu kada bebatu ta. Nah, kenapa? Di ada nang mangaji kenapanya tuh kagum. Itu langit, bumi, pepohonan, sampai wahini nah. Yalah, sampai wahini nah jar, kadada doktor nang menemukan kenapa urang lahir bebungkus tu kebal. Kadada ilmunya. Berarti alim mana nang meolahnya. Manusia kumpul rapat samanyaan, bungkus lahir itu tahan timpas, tahan tembak. Nah, kenapa? Lalu urang bahari bila bayi itu lahir bungkus, lalu lawan baras kah jar maanunya, membelahnya supaya inya tu kalah sebuting ja lawan baras ja. Mun lawan lading tawakannya, lawan peluru tawakannya, tapi bawa ja baras sebigi bukahnya. Nya membukanya kaitu bungkus. Nah, apa ilmiahnya? Cobalah pikirakan hebatnya Allah Ta'ala, Pak. Pikirakan buktinya sidin alim, sidin hebat, kita kada kawa jawab nih, itu bukti. Kita nih kada kawa jawab. Janar lawan kapur tatamba kapidaraan. Nah, pikirakan ikam. Ayo, mati kan mikirakan. Dimakan kada, diuntal kada, ya lah. Maka pulang modelnya janar tu bepadah. Bilanya dikarik kah, diapakah, habang, nah ya tak kapidaraan urang. Dokter mati mikirakan ini. Kapurnya habang jua, lalu culit ai, baca salawat mudahi. Ya Allah, danu di dada. Ya Allah, telapak tangan, telapak batis, kaya membuang kalimpanan. Ayo ikam. Sekali lagi, coba pulang urang kepidaraan kaitu, ampih jua. Sekali lagi, nya dua kali gin cukup, hukum adat sudah berlaku semalam. Bilanya dua kali ulang, berarti ini sababnya jadi ampih. Yalah. Nah, cuma kenapa? Ayo ikam. Pikirakan dalam-dalam. Aku kada handak mikirakan. Aku memutuskan ini hebatnya Allah. Buktinya seorang bungul kada kawa menjawab. Mati kan mikirakan nang itu. Masih ada lagi nang lain-lain nang kadang-kadang kita tuh ya setengah bingung. Ayo. Urang lahir beduhulu burit, kawa jadi tatamba urang katulangan. Nah, di mana hubungannya? Allah tahu jawabannya. Kenapa, ada apa, Allah tahu. Tapi kita bingung, justru bingung jadi betakun. Yang jelas, aku kada handak mikirakan. Yang jelas, aku ngambil keputusan, inilah kebodohan seorang. Ini kebungulan seorang. Han. Mau apakah sambatannya, tapi itu fakta. Hukum adat menyatakan bila dua kali ulang, tiga kali ulang, tetap sembuh. Berarti ngarannya sabab. Nah, ngarannya tah. Ayo ikam. Han. Aneh jua. Gambar buaya di awak jar. Bawaan mulai lahir tanda napa? Mati diigut buaya. Ya nang naik ke atas gunung, bapikir buaya kada kawa naik. Sakalinya kena cangkul, takajut pas ujung cangkul tadi kena dahi. Mati diliati cangkulnya cap buaya. Ajib. Aneh jua. Mati kami kirakan itu. Artinya apa? Kita bungul. Kita ni bungul. Nah, barang siapa dilajari Allah ilmu, maka orang itu beruntung. Ya, nang urang-urang tuha bahari banyak bisi ilmu nang kakaya itu. Ya Allah, nang ini sagan ini, sesengot kucing sagan ini, anu ini itu. Nah, itu mulai hilangan sudah. Jadi kepada nang anum-anuman, tempulun nini datu ikam hidup takuni dan bukuakan, catat, tapi mujarab lah, supaya nang garing-garing ni jangan lagi langsung mauntal obat. Obat nang ngitu ja dulu. Ya Allah, pokoknya bila sakit parut, nah, lalu minyak gas lawan bawang habang aja, gisang ka buku lali. Maka lalu kada lawas imbahnya digisang, bejauh tu nang manggisang, dagum-dagum kantut. Nah, cagar bagana babau. Itu kan fakta. Han urang bahari bila kada tapi mau behera, lalu pisang napa? Nah, pisang Maluku tuh, pisang Ambon. Lalu behera aja. Nah, maka am pengobatan nang alam itu lebih mengobati. Hah? Nyata. Teh pahit sagan napa jar? Beheraan. Nah. Atau baras diapa? Disanga. Nah. Ya kah? Tumbuk lah. Tumbuk buati banyu itu lah. Banyunya diapa? Diminum. Ampih beheraan. Sakali lagi tes, dasar ampih. Nah, ini maobati beheraannya, bukan maobati ampih behera. Mun ampih behera garing pulang. Ini maampihi beheraannya. Nah, ilmu-ilmu kaya itu, itu yang kita coba lawan kada bereseko. Kita mohon kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, mudah-mudahan para doktor punya sifat kasih dan sayang. Pikirkan masyarakat manusia secara umum, berikan mereka pengobatan, berikan mereka kesehatan. Beritahu yang wajar dan yang bagus dalam pengobatan mereka. Karena jujur, orang miskin, apalagi bebaya ada duit, hakun terus asal inya baobat. Ini kada menuduh dokter kada mengobati, kada, kada. Maksud ulun, pengobatan itu janganlah kita meutamaakan yang pakai kimia. Ni logika aja pang lah. Bagusnya nang alami dulu. Nah, karena kimia itu bom. Bom lah. Nah, banyu ngilukuku nang sedang panasnya tu, bilanya sudah marap dingin, minum, bawa beselimut, tukupi awak atau betimung sama sekali. Mau tepaluh, ampih am garing. Nah, baliman kupiah buruk obatnya. Mati kita mikirakan. Mati kam mikirakan. Ya, mati kam mikirakan. Nah, Jadi tapakur kita ini jalan bepikir, merenung nih. Tadi tu nang kisah ini, ini. Berarti ja kita unda ni bungul alim banar nang ampun ulah alam semesta nang ini. Sekalinya ini sagan ini, ini sagan ini, ini sagan ini. Maka sidin tu dasar tahu segala-galanya dan untung orang yang diberitahu. Orang nang diberitahu tah. Allah. Ya kan? Nah, jadi setelah berpikir apa hasil? Kagum. Nah, ini kalau beribadat belum tentu kagum, nyembah aja, masih disuruh-suruh gawe, suruh gawe, tuh ai. Ada ini merenung, merenung ini maasah kepintaran dan akal. Nah, sedangkan kagum sumbernya dari pandangan. Pandangan bukan dari mata, tapi dari hati. Pandangan dari hati disebut tapakur. Pandangan dari hati disebut bapikir tadi. Nah, setelah ketujuh memandang, baru melihat sempurnanya, baru melihat bungasnya, akan tumbuh kekaguman dan suka. Tumbuh kagum jadinya, suka jadinya. Jadi tapakur itu, berpikir itu adalah pandangan hati namanya. Pikir. Nah, itu modelnya hati belilihat. Nah, itu modelnya. Hati itu belilihat, berpikir tuh maksudnya ta. Nah, justru itu berpikir dan bertapakurlah yang positif-positif aja, agar pandangan hati kita ini yang bagus-bagus aja. Karena hati akan menaguk apa yang dilihat. Yang dilihat maksudnya yang ditapakurakan nih, yang direnungi ini nah. Bila melihati nang bagus, ditaguknya oleh hati nang bagus. Bila melihati nang kada bagus, ditaguknya oleh hati nang kada bagus jua. Bila maingatakan lawan nikmat, betapa Tuhan sayang, betapa Tuhan baikan, hati ini model senang banar. Inya nang dilihatnya adalah, nang ditapakurkannya adalah nang bagus. Tapi bilanya maingatakan bala nang diingatakan, bara nang ditapakurkan, hati ini model kaya meminum ampadu pahit. Tuh spontan dari mata turun. Bukan mata yang sekedar di sini, kada. Ini nomor dua. Biar mata melihat pun kada dipikirakan, kada masuk ke hati. Nimbah melihat tampaha bebinian lalu mahayal. Nah, ini nang maulah daur. Ini nang maulah daur, ini mahayalnya ini nah. Kalau melihat aja kayak itu tapi kada mahayal, kada apa-apa, insya Allah. Misalnya bojek, telihati tampaha bebinian, bah tu ka lain ai. Mata nih, jangan jua no. Itu mata badosa ngarannya. Bah tu sudah ka lain ai, tapi kada maingatakan, kada menyambung kisah di dalam pandangan pikiran nih, kada apa-apa. Tapi bila pandangan pikiran nih, mata ka lain sudah, tapi pelemnya masih ada. Nah, itu nang mau menguliat dalam salawar ta. Nah, dari mata turun ke hati. Jaga pandangan hati, jaga tapakurnya. Nah, lalu nang bagus nang dipikirakan ialah baharu alam semesta. Sedangkan yang bagus untuk kita pikirakan kisah awak kita nih. Kalau langit kejauhan, bumi jua bejarak, ada awak kita nih, awak kita, di kita ngarannya. Coba pikirakan, asal kadada, maka bagus banar prosesnya kita nih nih. Asalnya banyu ja, banyu wara, wara banyu, ngarannya mene. Ih, ngarannya tah mene. Alat canggih apa banyu jadi manusia? Mun kada hebat urang nang maolahnya. Banyu itu pulang ujar nang memaham dan meneliti, dari ribuan nang sel hidup itu nang mati Nang hidup manggap satu, bayi sikung. Bila dua, kembar dua. Bila tiga, kembar tiga. 10 nang hidup, ya kembar 10. Itu penelitian. Nah, model kaya jantik-jantik aja lagi dah. Dalam parut diharamakan Tuhan dulu. Arti diharamakan tuh diganaakan, lain haram nang pikih lain. Nyalahnya bahasanya hati-hati, karena hanya urang Halabiu yang maharamakan ayam. Habis tumbur sebanjaran urang Halabiu maharamakan ayam. Dikira kada bulih dimakan, bukan. Maksudnya maharamakan tuh bahasa Indonesianya apa? Hah? Net, menetas tuh hintalunya Allah, ini nang inya bahaluat, kena balum menetas lagi, nang bahaluat kena di dalam apa, wadah nih. Iya, maharamakan lah, mbah tu hanya menetas. Nah, 9 bulan 9 hari normal dalam kandungan seorang ibu. Tuhan baulah wadah kantongan kandungan. 4 bulan masa di dalam, jadilah tulang daging dari banyu. Mene, mene siapa? Mene abah lawan mene mama. Jadi satu. Jadi awak kita ini mene abah, mene mama. Berarti kita ini kadada kesah, ini kesah abah lawan mama. Ya Allah. Jadi umpama anak mengaji nih, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim." Ini nang harat mengaji nih mene abah lawan mene mama. Nah, jangan seorang nang pina koyo. Bismillahirrahmanirrahim. Urang mau Allah akan bertahan lalu koyo ai. Wah, seorang tuh, oh ya, mene bungulai, mene, jangan koyo, jangan sombong, mene tadi pang. Nah, bayi lahir, Tuhan Maha Kuasa maatur dengan sistem yang luar biasa, kadada begigi. Bayi itu lahir dengan nang nyata dulu susunan prosesnya yang menguntungkan. Bayi kada begigi itu waktu menyusu lawan umanya, susu uma selamat. Itu dulu logikanya nang kawa dicerna apa. Coba jaka ikam lahir kita nih begigi, uma tuh asa gugup menyusui kita, gugup. Kalau pina kita menyangit kah lagi bayi nih, ikut pangkal puting susu mama. Nah, susu mama tuh pulang model kaya beruh sinkron lawan bayi lahir beisi wadah tuh. Jadi susu, maka pentelnya tuh halus aja. Lawan apa Tuhan maulah nang pentel nang halus gitu? Maka pulang si kakanak ni dibari ilham oleh Allah bila minum mencari pentel nitu. Suah abahnya mau, mamanya hanyar guring, menangis anak, dihimpu kada mau, ditapak-tapak kada mau. Rupanya nang manyusu ni kena abah, maaf, surung abahnya senjata. Mengucup, cus, langsung muntahnya. Nah, ada cucuk lain susu. Ini kelakuan laki nang metu nih. Bini ga guring hanyar indah menggarak, bujur jua kalu ai jar nang laki nih lah. Anu, mau ranai, karena bilanya mau lawas mengucup, anak guring seorang kenyamanan. Pikiran metu ya ini nih. Anak di palarnya jua. Nah, Lahir, masa tumbuh gigi Tuhan maatur. Tangan, batis, maka saking hebatnya Allah nih, jar habar kadada nang samanya nih, jeriji nomor satu nih. Cap napa ngarannya? Jempol. Padahal nih halus kaini ja teh, sulait-sulaitakan Tuhan kam. Diputar-putar Tuhan nang kaya apa kah? Tak cap jempol, tanda tangan urang bahari, ya kalo kada bisa kasian, ya kada sekolah. Jadi kada bisa nah menanda tangan. Nah, ya plak cap jempol angkat, kawa dipinandui nih cap jempol nih. Ayo, durang wahini sidik dari Allah. Itu sebagian ilmu kehebatan Allah Ta'ala. Makin kagum kita. Nah, tumbuhnya kagum itulah lalu tafakur membuat ibadat paling afdol. Karena tafakur itu sudah bukan ibadat awak, tapi ibadat hati. Yaitu malah awal hati, yaitu pandangan hati. Pandangan hati. Kalau telinga hati apa? Mau menerima nang bujur. Berarti hati tu batalinga. Amunnya pangarasan nang bujur kada mau diasi, kada ditarima oleh hati, kada handak hati nang bujur, berarti talinga hati tu buta ta. Anu tuli ta, kada dangar ta. Nah, jadi matanya hati ya bepikir tada, ya tafakur tada. Talinganya hati ya mandangarakan nang bujur dan menerimanya. Mahakuni, mahakuni. Ya lah, mahakuni. Disuruh sembahyang mau, berarti talinga hatinya aktif ta, kada tuli ta. Tapi mun disuruh sembahyang kada mau sembahyang, kada hakun, berarti kada mendangar. Kada mendangar, si hati ni kada mendangar, kada beisi telinga, telinganya ada tapi tuli. Beisi mata kada batafakur, beisi telinga kada menerima nang bujur, ni urangnya tuli lawan buta-butanya. Dan tersebut di bawah tiap-tiap satu sifat kena di kitab kita ini dengan maknanya. Nah, jadi sidin menyebut bahasa Arab dulu, wujud tu bahasa Arab, qidam tu bahasa Arab, bahasa kita Banjar, lalu dengan maknanya, kena ada wujud, artinya ada. Nah, kalau seandainya kita hanya hafal bahasa Banjarnya, boleh. Kada kau nyambat bahasa Arab karena orang Sungai Andai atau bahasa Arab, qidam kada tahu, tapi jinya Tuhan tu kada baawal. Nah, Tuhan kada baawal jinya. Qidam asa kada tahu unda jinya. Qidam tu unda suah mendangar bebinian mengidam. Unda kada tahu di qidam jinya. Nah, pokoknya jinya unda yakin Tuhan kada baawal. Ya sama, biar kada tahu kudrat tapi yakin Tuhan kawa dan kuasa, sama. Cuma lebih sempurna lagi wujud, artinya ada. Nah, ya. Qidam artinya tiada berawal. Nah, selain dari satu-satu sifat diarti sidin kena, lalu dihafal masing-masing beserta dalilnya. Ditambah sidin bukti Tuhan bersifat wujud apa? Nah, bukti Tuhan bersifat qidam apa, dan seterusnya. Beserta lagi tersebut kepatutan kelakuan orang mukmin. Apa yang patut bagi orang mukmin yang mu'taqid, yang sudah meyakini pada Tuhan bersifat dengan sifat-sifat itu. Kena ditambah sidin akhlak pulang. Orang yang beriman dengan Allah harus beisi akhlak. Nah, kena ditambahkan sidin, ini akhlaknya ini, ini akhlaknya ini, ini akhlaknya ini. Nah, orang beriman, orang yang beisi akhlak. Hah? Orang yang kada baiman, orang kada baisi akhlak. Ya. Orang baiman, orang baisi akhlak yang bagus. Ya, ya kah? Kada baiman, ya disebut munafik. Itu urang kada baisi akhlak nang bagus. Artinya, orang beriman ialah orang yang telah mengenal dan meyakini. Setelah mengenal dan meyakini lawan Allah, setelah mengenal dan meyakini Allah, inya itu kadada lagi memikirakan kepentingan dirinya. Yang ada dipikirakannya apa yang dikahandaki dan diparintah oleh Allah. Urang baiman yang sudah mengenal Allah Ta'ala, apa maksudnya baiman lawan Allah? Inya tu kadada lagi memikirakan kepentingan inya. Kayapa inya senang, kayapa inya bahagia, kada. Yang dipikirnya, kayapa Allah ridho, kayapa Allah senang. Itulah yang disebut dengan mukmin. Terbiasa utaknya, hatinya, pikirannya berusaha, kayapa Allah ni nah supaya senang, kayapa Allah ni supaya senang. Itu yang dipikirkannya. Nah, orang munafik, orang yang hanya memikirkan kepentingan dirinya. Kayapa unda senang, kayapa unda sugih, kayapa unda bahagia. Adapun urang mukmin lalawanan munafik, urang yang memikirakan kayapa Allah ridho. Sekadar contoh aja pang, kawin, imbah kawin, jadi jar nang bini, mulai malam ini wahai suamiku tercinta, ulun berjanji dari ucapan muntung sampai ke lubuk hati yang paling dalam, bahwa sesungguhnya setelah pian menikahi ulun, maka mulai hari ini ulun kada lagi memikirkan kebahagiaan ulun. Ulun kada lagi memikirkan apa yang senang buat ulun. Hari ini, detik ini, ulun berusaha memikirkan apa yang bikin pian senang, apa yang bikin pian bahagia. Inilah yang disebut cinta. Itu cinta. Paham nggak? Kalau tadi, manakala kita telah sadar kita hamba dan Allah Tuhan kita yang wajib kita imani. Apa itu iman? Percaya dengan Allah. Selanjutnya, kebenaran iman memikirkan kaya apa Allah ridho, kayapa Allah senang. Seperti seorang istri tadi, kayapa laki senang, itu aja. Justru itu rukun iman ada enam. Satu, percaya kepada Allah, sampai keenam, ridho dengan qada dan qadar. Maka tolak ukur iman dengan rukun iman nang kaanam. Bila diapai Tuhan aja, inya kada handak menyangit, kada handak tersinggung, kada handak melawan, karena di utaknya apa aja nang digawi Tuhan berarti Tuhan punya alasan, walaupun unda kada tahu alasan baiknya apa. Unda kada tahu. Tapi unda yakin Allah pasti berbuat punya alasan, dan alasannya pasti baik. Nah, ini yang disebut asal Allah.